Voice of Nagaland News te apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Viewers khan, Voice of Nagaland News etia Naga Council Dimapur office te ahi kena ase. Yate Naga Council Dimapur khan pra NLTP Act 1989 laga opor te taikhan yate ekta committee form kuri kena ase. Aro specially etu committee form kurina thaka toh yate taikhan Dimapur district te yate NLTP Act 1989 toh yate Dimapur district pra etu hatabo karne taikhan etu committee form kuri kena whether etu Dimapur district te NLTP Act toh hoile toh public karne bhal ase na bia ase taikhan study kuri kena consultative meeting lua laga opor te hoile bi ami khan bishi bar janibo parise. Etu laga opor te etu committee khan pra Dimapur based CSOs khan logote hoile bi consultative meeting lua nohoise koile toh yate Dimapur khan laga various stakeholders khan logote taikhan yate consultative meeting lua laga opor te ami khan bishi janibo parise. Yate NLTP Act 1989 laga opor te ami khan sai kena jaise koile toh ekta controversial act ase. Ki karne ase koile toh yate bishi bhag debate kuri kena public laga platform khan te hoile bi nohoise koile toh alag alag various social media platform te hoile bi yate NLTP Act laga opor te public khan kunba khan toh hoile toh Nagaland pra NLTP Act toh hataile bhal ase ena bi koi. Hoile bi yate ami khan churches organization khan laga sai kena jaise koile toh various churches organization khan pra etia NLTP Act 1989 laga opor te hataise koile toh Nagaland te etu pra bishi bia hobo koina etu strongly firm kura laga opor te ami khan bishi hunibo parise. Yate NLTP Act laga ami khan discuss kurina jaise koile toh public laga majo te hoile bi yate NLTP Act toh hoile toh hatabo lage. Nohoise koile toh kunba public khan toh hoise koile toh etu NLTP Act toh hoile toh nahatabo lage koina etia ekta controversy aro ekta burning issues ja ami khan dikhibo pari ase. Yate committee form kuri na thaka khan pra ami khan ke janai dia laga hisab toh hoise koile toh etu press conference te yate taikhan consultative meeting yate Dimapur based CSOs khan logote taikhan yate meeting loise koina etu ami khan hunibo pari ase. Aro yate meeting te nearly 85 to 90% stakeholders CSOs khan pra toh hoile toh yate Dimapur sheher te toh hoile toh NLTP Act toh hoile toh hataile toh bhal ase koina etu laga opor te bi ami khan taikhan press conference te janai dise. Yate ami khan aro ekta update pai thaka toh hoise koile toh yate committee khan pra in the coming next year January te taikhan government khan ke representation bi submit kuribole ase koina etu ami khan hunibo pari ase. To viewers khan, ahibi ami khan etu press conference laga opor te ami khan update loi kena apni khan ke janai dibo. I, on behalf of all the CSOs aru tribal bodies under the Naga Council, amakhan aji bi committee etu repeal of NLTP Act lifting laga etu aji juntu ekdam burning issue kuri kena charcha choli ase. Etu homoi olop kotha kuribo nimite aji bi media logot ahise, time dia nimite bishi khushi pa janai di ase. Amakhan last meeting te apuna khan ke koi dise, amakhan laga committee toh hoile toh convener para loi kena etu road map ekta ase. Etu road map toh ki ase koise koile toh more consultation. Etu hisab te amakhan dui bar, tin bar Naga Council under te etu apex body 20ta ase, CSO charta ase, etu khan sob logot meeting thakise. Etu hi nohoi kena amakhan in around Dimapur village area, rural area te village aru East Dimapur area te village thaka khan, etu khan sob mati kena amakhan meeting thaki kena aha homoi amakhan response toh bishi bhal pai jai ase. Aji kobole mon ja toh hoile toh amakhan kile 1989 laga juntu Prohibition Act ase, etu lift kuri dibi koa toh hoile toh janta khan sob jani ase. Hoile bi ami nokoa age te yate ami laga convener ase, tai he olop highlight kuri dibo, etu piche te ami laga turn ahi jabo. Sir, please. Thank you, moikhan la press fraternity khan. Moikhan itya jani ase, moikhan laga festive season hoi kena ase. Ami khan laga consultation meeting toh almost 90% toh khotom hoise, ami khan Dimapur district laga. Just for few kunba attend kuribo napara meeting te ami khan January te log pabo koi kena last ami khan conference te bi koise. Ami khan, moikhan laga viewers aru public ke janai dibole mon thaka tu, etu regulation nohoile bi etu prohibition tu ami khan lift kuribi koa tu, tate regulation laga issue te tu moikhan control of sales thakibo, tate age restriction thakibo, health warnings khan thakibo, safer environment thakibo, moikhan etia thaka nohoi kena. Ami khan laga prohibition tu age te koa nishina, it has done more harm than good. Ami khan prohibition laga issue te kun ke bi ami khan etu force kura nohoi tu. Modu kha laga force kura laga tate ami khan civil society khan kineka ami khan citizen khan laga responsible lobo? Nijor laga responsible nijor lobo lage. Etia 36 years te prohibition thaka tu enika jai thakile ami khan society Dimapur district nimite ki bhal hobo? Kineka bhal hobo? Ami khan la suku under te ami khan la sob khuli kena ase, ami khan dikhi ase. Tate ami khan para khali ami khan government ke badnam diye. Ami khan public, ami khan bootleggers khan hoile bi etu manjur nai to bon kuri dibole. Kunba tu etu para roj ruti bi chuli ase, ami khan sob dikhi ase. As a chairman, DUCCF, nijor colony colony te ki hoi ase nai, ami khan sob jani pai ase. Powerful hoi ja manu khan tu bishi powerful ase. Ami khan ekta voice bi tahan against te kobo napare. Hoile bi under the aegis of Naga Council para ami khan etu issue tu take up kuri kena all the civil societies, 18 plus civil societies, ami khan mili kena tribal hohos under the Naga Council, all villages under Dimapur district, sob ke khota kurise. Almost all support kuri ase, etu lift kuri dibi koi kena with proper regulation. To etia ami khan janai dibole mon thaka, ami khan public khan ke bi, viewers khan ke bi, any individual, ami para loi kena kun para hoile bi, ami khan tu future te age jabo karne past para learn kurne future te jai to. I believe, moikhan believe kuri ase, ami khan la learned individuals khan kun oppose kuri ase, etu bi bujibo lage. Tai khan bi past para ki history para rakhi kena ase, etu study kuri kena age te jai ase to. Same thing for all of us. Moikhan sob karne same ase. Same yardstick. Ami khan la younger generation khan bi education loi kena to age jai ase to. Graduate hobo nohole bi, they are learning. Life is, etu full learning process ase. But in 36 years te ami khan etu sikha nai koi kena ami khan eku najana nishina aji tok thaki thakile ami khan society age kineka bhal jabo? That is why today laga press conference to bishi important ase ami khan karne. Ami khan dikhi pai ase, ami khan jani ase. Ami khan 10 days karne prohibition tu etia lift kuri kena ase. Ami khan la festive season te out of 365 days, 10 days tu lift kurina ase moikhan Hornbill nimite. We welcome Hornbill. Moikhan la festive season ase ami khan karne, moikhan sob Naga manu khan karne. Outside tourist khan, nohole bi local tourist khan, sob welcome ase yate. Hoile bi, koa nishina, yate partial lifting thaka tu dikhi pai pai kena etu tu accept kuribo pare koile, kile 36 years laga ki happen hoise, etu tu accept kuribo napare. There is a, etu question ase to, ami khan sob ke bi etia. Sob public khan bi etu question kuri ase. Etu para ami khan being as leader, ami khan etu bi question ekta put up kuri ase. Etia ami aro ami khan laga Vice President DUCCF, ami duijone press conference yate kura tu on behalf of moikhan la members khan, because kun bi ahibo para nai, busy ase. Etia sai kena ahile tu almost 85% to 90% tu etu lift kuribi koi kena ase de. Enika busy hour te ami khan bi mata mati moikhan members khan ke kuribole mon nai. But then the truth, ami khan la reality tu of ami khan la district la tu ami khan sob jani ase. Enika jaile nohobo. Etu nimite ami khan members, ami khan laga viewers, ami khan laga public aru Naga leaders khan ke janai dibo thaka tu etu accept kuribo laga time punchi jaise. Ami khan tribe tribe te jaise koile bi almost everyone in their own tribe alcohol consumer tu ase tu. Ami khan kile hypocrite nishina thakibo? Moi khan Christian ase, Naga manu ase, we stand by the truth. Tate intellectuals khan bi bishi koi dise tu. Church khan bi ami khan kobole mon thaka tu, ami khan la respected etu prayer centers khan enika ki ki hola laga bi ami khan huni paise. Etu para ami khan moral down hua nohoi de. Hoile bi enika preaching tu enika nokuribo lage public khan ke. Prayer centers are meant for soul healing. Enika nokuribo lage. Reality tu ahi kena sai sabi na. Hosa laga prayer center ahile Dimapur te ahi kena sob bootleggers khan karne dukan dukan te jai kena prarthana kuri dibi na. Ami khan welcome ase to, hat dhuri kena loi jabo. Hoile bi tate khara kuri kena tate bohi kena ami khan ke criticize kurile to etu to reality nohoi de. Ami khan respected kun kun leaders khan ase, bhal kam kuri ase, ami khan respect dia ase. Hoile enika jai thakile nohoi to. Ami khan etiya etu platform para voice kura tu ami khan la personal capacity, personal individual para dia nohoi. Ami khan age te bi koise, leader choose kuri kena ase. Moikhan la responsible ase etu kobole karne ami khan etu voice kuri ase. Etiya etu la platform para decision tu ami khan la public, ami khan la viewers khan la upor te bi ase de. Whether etu lift kuribole laga bhal ase ne nai. Ami khan ekta time punchibo. Moikhan public, Dimapur, citizens of Dimapur te hudibole laga time ekta punchibo. Whether etu lift kurile ami khan Dimapur district khan karne bhal hobo ne nohobo. Etu karne aji iman tok kobole bhabna hoi jaise. To iman tak he ase. Thank you. Thank you. Aru ekbar ahi dibo. Ama khan sob Christian manu ase. Ama khan Nagaland to hoile to Nagaland for Christ. Ama khan sob jani ase. Ama khan individual benefit nimite ama khan kotha kura nohoi. Hoile bi aji society to present scenario to kinika jai ase. Etu hisab sai kena he. Ai, etu Dimapur shehar te tu hoile tu 1989 laga NLTP Act juntu thakishe, etu total failure ase tu. Aru etu NLTP Act rakha nimite kunba tu criminal bi banai dishe. Aru bishi bhag kanun tu nathaka hoi jaise. Etu para he evil roots tu shuru hoi ase na ki kuri kena ama khan leaders khan deep research kuri kena etu study kura laga etu he koi ase. Ama khan age te bi koi kena ahishe, churches khan hoile bi nohoile bi kon organization laga ama khan against kura nohoi. Hoile bi ama khan concern thaka tu hoile tu future generation nimite enika he thakibo na ki Nagaland tu, nohoile bi Dimapur tu enika he thakibo na ki? Ama khan laga bacha khan kot jabo? Etu laga bhabana hisab te kanun tu nathaka hoi jaise, ama khan sob jani ase, whole night etu night club khan khuli kena substance use kuri kena modu ekla nohoi kena kanun tu nai tu, bandi bole nai tu, to law and order tu kot jaise? Etu hua time para tu ama khan, oi, ami bi Christian manu ekta ase, aru etu kotha kura time te manu khan tu bishi bhag apoti bi kuri thakibo, nohoile bi galti bhabana bi ahi thakibo, hoile bi future generation nimite, society bhal hobo nimite, ama khan etu voice tu raise kuri di ase. Etu nimite ama khan etia juntu NLTP Act ase, ama khan pressure group bi ase. Government etu act tu lifting kuribo na nokuribo, etu government laga opor te ase, hoile bi ama khan society tu etu khuli dise koile he protocol ekta rakhi na, policy guideline alag alag thaki kena, timing di kena, age group, etia ami laga convener koa nishina, Inika jaise koile tate ekta system te streamline te ahibo na ki bhabana kura laga etu janta khan ke janai dia ase. Ama khan sob jani ase, Nagaland te NLTP Act to total failure ase. Koi koi na bi ahise, amoni bi lagi thakibo. Hoile bi kunba bread earner khan, etu tu hoile tu law and order para dikhi. Aru etu khan ke tu dhori kena bi criminal nishina etu jail te bi hali de. Hoile bi syndicate kuri kena chula khan tu hoile tu etu tu suku para bi nidikha hoi jai to. Law and order nai to taikhan nimite. Etu nimite ama khan ekta streamline te ahi kena society tu bhal hoise buli kuri kena etu hisab te individual benefit nimite nohoi, hoile bi ama khan future generation bhabana kura nimite hi etu laga voice uthai dia ase. Etu nimite Naga manu khan sob suku mon khuli kena ama khan eki logot khara kurise koile bhal hobo na ki kuri kena etu janai dia ase. Ama khan last dui bar tin bar etu alag alag civil society nohole bi apex body logot meeting thaka time te bi ama khan laga kuntu etia ongoing charcha jai ase, bishi bhal para study kuri kena more than etia ami laga convener koa nishina 85 to 90% para ai thik ase to etu khulile bi bhal hi hobo na ki, system ekta te ahibo na ki, etu laga bhabana. Doctor khan koi thake modu khabole to advice nokoribo. As a leader, ama khan bi etu, ami bi modu nakhai. Aru ama khan bi advice kuri, ama khan laga bacha khan ke bi modu nakhabo nimite. Hoile bi kha manu khan to ini khai thakibo. Hoile bi ama khan etia Dimapur te ki hoi ase? Etu duplicate mal, adulterate mal, etu khan khai kena life shorten hua laga, etu laga bi cases bishi hoi ase nohoi. Society tu kut jai ase? Etu nimite ama khan awaz uthai dia tu etu nimite he ase, etu nimite. Tate otherwise nabhabibi na. Ama khan eki logot mili kena etu laga charcha tu age loi jale bhal hobo na ki kuri kena aji apuna khan media khan coverage dia nimite bi bishi khushi pai ase. Aru ama khan next year January te ama khan aru alag alag organization logot meeting thaki kena jabo. Etu piche te hi ama khan more consultation thaka piche te hi ama khan etu government logot memorandum ki put up kuribole ase, etu hisab para jabo kuri kena etu apuna khan ke aji aha nimite khushi pai kena etu janai di ase. Moikhan tu at present tu ami khan khali Dimapur district la confine te kotha kuri ase. Moikhan understand kuri ase that NLTP Act tu sob full Nagaland karne ase, all the district karne ase. But etu Act tu government la will ase koile they can still reconstruct it and separate Dimapur district in a different way, in a partial lifting laga way te bi pare. Anything is possible, okay? Tahan full Nagaland lift kuribo koile, that is up to the government, moikhan la opor te nohoi. But moikhan as confined to Dimapur district, moikhan tu etu tu possible nohoi. Civil society khan iman try kurise de, for the past 36 years. Bon kuribole kurise, sob kurise. DNSU khan bi kiman koise. Hoile bi work out kura nai tu. So, enika continue kurina jai thakibo napare. Etu nimite, it's only etu confined to moikhan la Dimapur district la ase. Ami khan prohibition te 36 years thaka tu, even ami khan laga Constitution of India te, it doesn't enforce people to do what they don't want to, it's under prohibition laga te. Moreover, ami khan modu laga te kun khabole ase, kun khabo nai, etu tu moikhan force kura nohoi. Those who are going to drink, tahan khabo, nakhabo tu nakhabo. Okay. Now coming back to the very question that apni arise kura tu, moikhan laga society te, where we know that alcohol to illegal pai ase, aro tate sob taikhan mix kuri kena bhal wala alcohol napai. Etu tu moikhan laga previous speaker khan bi sob koise. But for moikhan karne tu, ami khan tu kotha tu etu tu koi ase hoile bi etu te major point nohoi de. Major point tu enika ase ki etu tu open he hoi jaise etia. We are saying that it should be legalized. Etu kha nakha laga tu char dibi. legalize kuri dibi, system te ani dibi, regulate kuri dibi. Tate kun manipulation nathakibo, age limit thakibo. Under the government laga review te ta laga exchequer ki hobole ase, that is government laga ase. Ami khan khali kowa tu 36 years te it has done more harm than good. It's because civil society khan tu tai khan la kam ki kuribo lage, under the aegis of Naga Council kiman civil society ase, mohan kuri kena test kuri kena aise tu, work out kura nai tu. To enika jai thakibo niki? That earlier bi ami etu koise. Khulile bi manu khai thakibo, nukhulile bi manu khai thakibo. That is not the answer. The answer here is 36 years te enika jai thaka tu, etu tu, I think we should stop hypocrisy. Hypocrisy should be stopped now and then. As a Christian, we should know what is right and what is wrong. Ami khan laga former speakers khan social media te iman bhal bhal kotha kuri ase, ami khan bi sob huni ase. Mobile is loud and clear sob manu khan karne. To tate open pra bi koi ase to, freedom of choice is God's given blessing. Just because itu khulibi koile to, khulise koile to sob manu khabo lage de kowa to nohoi to na. Ena nohoi to. Freedom of choice ase to. There is an age limit in alcohol drinking also. Like my friend pra kowa nishina, ami khan bi nijor laga young families khan ke nakhabi koine kobo to, khabi koine nokobo to. But under a certain age, sob manu experience kuribole mon jai. Alcohol to ki, kinika ase taste, type kinika ase, we can't stop. It's happening all over the world. Itu nimite, I think, mohan sob, it's very important, mohan sob janibo lage ki itu to legalize hoi jabo lage. Aru stand to ami khan bar bar 2023 pra meeting kurina aise, ami khan la stand to itu ase ki Dimapur district to at least partial lifting hobi, lift to kuri dibo lage. Itu he ase. Itu apuni thik hudise. Itu ki nimite ami khan Dimapur bhitor te alcohol to any available ase. Sob jaga te pai to, every nook and corner. More than 2700 plus outlets ase de. Kot pra ahi ase? Itu akas pra logina khirai dia nohoi to. Some few hundreds of trucks. Itu ini flow kuri ase to every day. Ini lokha ki ahe na kot pra ahe, itu to ami khan kobo napare. Hoile bi itu streamline di anise koile, itu license thakina, policy protocol hisab te chulise koile, itu khan sob stop hobo na ki? Ami khan la akha ase. Aru ek kisim te modu bi bhal pabo na ki? Itu hisab te goi ase, hoi. Ami khan Christian manu, ami khan biblical teaching te bi modu nakhabi, apuni la ghor to Isor la temple ase, apuni biya nokoribi koi. Ami khan bi itu hi advice kuri thake. Kha manu khan to ini khai ase to, khabo to. Etia moi laga sadi convener pra kowa nishina, etu kha manu tu ini khai thakibo. Etu tu out of question. Ami khan bi bhal pra as a leader advice kuri thake de, etu modu khaise koile biya ase. Hoile bi etia syndicate system chuli kena, adulterate use kuri kena, nohole bi society biya hoa, etu laga more concern tu etu hi ase. Etu aru ene supplement kuri dibo. Ami khan tate list bi sob ase de, kun bootlegging kore. 36 years to kun kore nokore sob jani jaise. Who are the rich ones? Who are the kingpin? Ami khan tate sob ase de. We have proof, mohan la proof ase. Hoile etu to disclose kuribole nohoi. Mohan kun ke bi stigmatize kuribo karne etu laga responsible loa la nohoi. But in the end of the day, ami khan tribal leaders khan bi, ami age te kowa nishina, sob tribe te bi nijor consume kura to statistics khan saise koile to sob tribe te bi alcohol consume kura to ase to. Nathaka la nohoi to. Mohan la forefathers khan pra bi pita modu khai ase, wheat bran laga banai kena khai ase. These are also intoxicants. Fermented hoi kena banai kena khai ase. Beer bi kobole fruit laga ase to. Whisky bi hoile bi, etu bi, etu na food supplement khan pra bana ase to alcohol tu. But spirit bishi ase. That's made into alcohol, foreign made liquor. Ki ki laga tahan banai thakibo. But in the end, alcohol consumption tu bosti pra loi kena ahile tu Alcohol to napai ena to nokobo lage to. Nokhulibo lage ena to nokobo lage. 36 years jai jaise. Today, after iman consultation kuri kena aha na, manu, ami khan leaders khan para ki ki kotha kuri kena aha, bishi understand kuribo parise de. In the beginning, they were, moi khan iman understand kuribole para nai, hoilebi itya tu kiman leaders khan para kotha koise, kiman experience hoi kena ahise, itu laga point tu ami khan para viewers aru mohan la public khan ke itu platform para janai dia ase. One question from my end. Since the inception of this committee by the NCD, yeah, first day para loi kena aji tak sai kena aise koile toh, yate NBCC khan para apni khan etu NLTP Act toh hoile toh lift kuribole tahan strongly oppose kuri kena aji tak ahi ase. Aro Hornbill shuru hoi kena etu NLTP Act toh hoise koile toh for 10 days tahan partially lift kura laga opor te bi ami khan, apni khan para bi mention kurise. Etu laga issue te NBCC khan kile 10 days lift kura te khan kile silent ase? Secondly, yate what should be the role of the NBCC, nohoile the churches khan laga role, NLTP Act te tahan laga role ki hobo lage? Apni khan laga committee laga assumption nohoile apni khan laga perspective ki ase etu laga? You see? See, etu, oi, churches khan roles tu hoile tu tai loose soul khan, nohoile bi kha manu khan, nakhabi, nohoile bi prarthana kuri dibole laga, etu khan moral responsible tu taikhan laga ase. Hoile bi etu lift kuribo nokuribo laga, etu tu hoile tu government laga opor te ase, ami age te koa nishina. Etu nimite tate tu etu tu NBCC khan logot nohoile churches khan logot he hutibo lage etu tu. Taikhan etu this time partial lifting te kile awaz utha na khotom, etu tu ama khan kobo naparibo. I'll just supplement. Ami khan NLTP Act te na, tate likhi kena ase. Occasions, any bureaucrats or any foreign tourists khan aha time te, this Indian made foreign liquor tu, etu tu provide kuribo pare koi kena, it's written in the act, okay? Act te likhi kena ase de. Most probably because of that, NBCC tu, taikhan tate voice nokuri kena ase, mohan bi understand kuri ase. But in a moral point of view, taikhan bi iman against ase koile tu kobo lage tu. Na, prarthana para hisab para bi kobo lage tu. State bhal jabo lage, eneka laga program time te. See, ami khan pura study kuri kena najani kena etu subject tu chua nohoi de. Ami khan bishi etu laga issue te observe kuri kena, consultation kuri kena, study kuri kena thaki ase. There will be a time, mohan bi sob Christian ase. Ekta time ahibo, churches khan logote aru bohibo laga time ahibo. The entire Dimapur district la leaders khan kun kun bhabna ase etu khulibo laga, etu sob ke bi mati kena takhan logot bi bohibo. Ami khan la bhabna ki ase, takhan logot bi share kuribo. Takhan la noble cause ki kam kuri kena aise, ami khan acknowledge kuri ase, ami khan appreciate kuri ase. 36 years back to age te koa nishina, that life was different. Now the life is different. Why don't we accept reality instead of always speaking for the past? Etu karne ami khan milai kena takhan logot bi bohibo laga time ahibo. We are not against each other, though we have differences in ideas. But in today's reality laga idea te etu tu it's not working. And very strongly mohan koi ase kile hoile tu moi khan laga future generation tu ami khan protect kuribole, ami khan laga future generation karne kuntu bhal hobo rasta, etu karne ami khan voice kuri ase tu. Khuli di kena sob ke khelabole laga, mutu khelabole laga bhabna bi nai de. Moi khan etu age limit, age limit thakibo lage. So, already we have etu explain kuri dise. To etu para iman toke apni la question te reply di di ase. Sabi ami khan laga viewers aru ami khan laga Naga public khan ke janai dibo mon thaka tu. Moi khan etia bishi bar bi koi dise. 36 years la issue tu 1-2 months te khotom hobo laga etu napare. Moi khan consultations tu almost 85 to 90% khotom hoise. To tate ami khan age te bi koise, 2026 January te ekta last consultative meeting aro thakibo. Etu homoi te ami khan ki movement kuri ase through social media, ami khan viewers khan ke janai dia ase, ami khan churches khan ke bi janai dia ase, ami khan ki happen hua ase. Aro at the same time ami khan laga respected government ke bi janai dia ase, moikhan la difficulties ki ase. Civil society tu ami khan tu khali pressure group e ase. But in the end of the day, ami khan laga government tu bishi bhag tu ami khan civil society laga kotha bi nabikai. Tai khan ami khan laga consider kore. Back in 2023 te presentation ekta dise ami khan DUCCF side para under the aegis of Naga Council, fact finding kuri kena submit kurise. 13 November. Yeah, 13 November te. Tate assembly te bi discuss kurise de. To eneka humai ahi kena etia in a greater interest te ami khan Dimapur district laga sob milai kena etia moikhan discussion kuri ase. Etia early hour te ami khan government ke bi expect nokoribo, ami khan ke mati kena kotha kobole. Until unless ami khan la side para ekta outcome hoi kena representation submit nokora tok tu, itu laga next process te bi ahibo pare. Etu karne moikhan bi akha kuri ase, isha kuri ase ki ami khan laga presentation to this time will be the first, will be the last, most probably. Aro tate ami khan belief to ki ase, black is black and white is white. Why black is black and white is white kobole mon thaka tu right tu ki ase tate ami khan jani kena etia ami khan laga social life tu ki hoi ase ami khan Dimapurians khan karne, ami khan tu sob sections of the society, tribal hohos of Dimapur district under the aegis of Naga Council te discuss kuri kena itu outcome tu lui kena ami khan government ke presentation tu submit kuribole ase. Now it's too early itu judgment kuribole. Fed up bi hoi thakibo itu la issue te bar bar ami khan discuss kura bi. Hoile bi in the end of our season of the year 2025, moikhan bi itu tu iman tok kurise de koi kena public khan aro viewers khan ke janai dia ase. Thank you.